Siyakwamkela kwesinye isiqendu sika Siyanqoba Sharp. Masike sive ukuba abadlali bethu basiphathele ntoni namhlanje. Sharp sharp. Anikholelwa ukuba uyatshata kwinyangana nje ezisixhenxe ntona yam. Hey, ubuBrarey kangandicime kuqala. Kasoze man. Ufana nje nenja engenamazinyo yena. Yakhe, kulula kuba uthethe lona. Uyakholwa nguwe. Ungutishala kaloku. Ndinginogadi nje mna pha kuye. Kuye andikulungelanga uba nokheli. Man, ibalekile yona le uyenzela uluntu ekuhlaleni. Nabantu bayayithanda iveji yakho. ubuBrarey angayibona ngolo hlobo sana. Ngoku yintoni libingxamiseke kangaka? Bendisemngcwabeni kaNolitha. Usamkhumbula ne? Sonke safumanisa ukuba sinentsholongwane malunga ngexeshanye. Sukwazi uthetha kangakuva unjani na wena? Uyasazi istatus sam. Kodwa akayazi ukuba mna ndinayo. Futhi ndingathanda ukuyigcina ngolo hlobo. Bendisatsho usisivuyokazi ebesokola ukwenza uNolitha abe kwi-HIV treatment. Kwaye sekulate ngoku. Babe, ndifuna ubuyele kwi-treatment torho. Andifuni wehlelwe yile nto nawe. Andiguli kodwa. Hayi ke ayuzubakho umtshato. Oko serious baby ne? Ndivakale ngathi ndiyadlala, qala i-treatment kwakhona okanye asitshati. So kamva unyana wolahleka ubuyile. Bekuthi ngayithatha i-treatment? Yandiphelela sisivuyokazi. Mame lapha wena. Sungixelela lo Nyuvadem mna. Ubusazi mos uba ungayifumana phi? Uxolo sisivuyokazi. Uba ufuna ndikuncede, uzawufuneka unyaniseke nami ne? Hayi ndiyakuthembisa. Kube njalo. Hayi ke, umcimbi ucalanye ke ngoku. Uyawazi umthetho. Kodwa kuba unemibuzo onayo ngokuthatha amayeza akho, uyayazi uzanifumana phi. Welcome back, Kamva. Ukuqala unyango lwakho lwe-HIV okanye ukufumana ulwazi oluthe vetshe, sithumele uWhatsApp ku-079 258 7642 okanye uye kwi-Facebook page yethu @Siyanqoba Sharp.